Apakah ini bapak ini? Hah? Apa ni cidir? Nih, cai, apa tuh? Wih, wih, kepasilan, cai. Wih. Wih, kepasilan gesing kok. Wih, bapak ini jeg mula. Ih, ikhlas. Adi kepasilan ini kali, Tir, ang gena. Anggon campuran minyak. Minyak apa? Minyak kéné, oh, minyak tarurip. Ni, Bu. Wih, aja no. Yang telegu ni, oh. Aja no. Ada lah, oh. Ih, mana dipakai adat tadi di? Teka uling maturan mara. Di kebura. Oh, teka uling maturan langsung ngalih kéné tu. Memang, sing memang langsung ngalih pas tepukin gitu. Oh, pas nepukin. Makanya langsung, "Lit, yang ada gen, Lit." Akhir nepukin. Ih, mantap, Tino. Pasilané keren, Tino. Dikit, ah. Eh, di, di. Harus semprot lu ya. Wih, mesti semprot tuh. Oh, gitu. Mau disemprot? Apa yang menyatu? Oh, gitu. Iya kan gitu ya. Jangan aja, Lit. Oh. Oh. Kan genit ya. Oh. Patuh. Iya, sana. Oh, genit ya. Iya, langka ti kepasilan ini, Tir. Cicing ini juga ngidang deh ninggalin gini-gini anu. Mana kéné aja. Rezeki mungkin. Ajan. Sing mula kéné, oh, apa ini bahan kéné ini memang di kepasilan sih aja no. Gini, nantinya semua kepasilan yang ada di pohon itu kita racik menjadi minyak tarurip. Oh, gitu. Minyak tarurip kéné. Nanti bisa cara kéné dah, Lit. Eh, ajan. Oh. Adi tiap minggu re ci ngalih kéné, Tir. Hah? Adi tiap minggu ci ngalih kepasilan. Mana bos akéné nundén ngalih 108 kepasilan. Gitu. Oh. Tapi memang laku dah déné, terus ada ngalih, oh. Terus ngalih karena minyaknya laku, banyak yang membutuhkan, dah déné oké terus ci ngalih kepasilan, ci. Iya, jano. Tapi kan bersyukur aké, ci. Ih, telah ulung bungané. Bungané ati, telah ulung ati. Dah déné bersyukur dah déné aké terus maan gaén, ci. Aja no. Wong ida ngalih kepasilan, anaké butuh minyak sembuh. Sembuh dah déné. Raga sembuh masih dompété. Ajan. Kan? Ida mayah bulanan, gitu. Sing ngomong-ngomong aké bet. Reseller raga masih. Ah, tu aké takonang. Reseller raga masih sejahtera. Tu aké kadang takonang adi juk terus adi nambah reseller dah déné. Nah, karena kéné minyak tuh nah laku gitu. Nah, jangan. Makanya betah reseller raga. Coba aja ngadep kerupuk sing laku. Aja. Eh, waktu ini Cina di Karangasem nambah reseller. Nambah reseller. Kayak wis sesetan bino, sesetan lo. Sesetan. Di Pondok Gadung. Iya, jan. Eh, cenikang minyak. Nah, tadi terserah cai dén. Ih, keren tino. Ih, waktu ini kelor wakatang jadi kéné wakatang ro. Keren. Ih. Dih, nyanan amun kéngkén je, apa déné belancar minyaknya aké milu dadi reseller nah. Nah. Nah, seken nah. Nah. Serius ini cai nana dén cai. Nah, adi aké kétoang. Cai serius yang megaé gitu. Serius dong, serius. Amun serius megaé di mesti lala lélé bin langsung sret bin mani nyemak lengai langsung berangkat ke lapangan. Aja no. Gitu caranya juk bisi. Deh, bayu kena. Engké engké kéné deh. Wih, onti bayuné bin mani dia dia. Wih, kéné no, ipaé ngabén no. Wih, nah bulan depan deh begitu. Wih. Segitu, wih, kurnandé wih melahirkan no. Aja. Wih, terus gitu-gitu deh. Ini aja bang petuh kira. Nah, bujuk, kita yang betul lu. Nah, kita mulai benah. Minyak Tarurip sudah terbukti manfaat dan juga khasiatnya. Diproduksi oleh CP Pawisik Jagat. Jo pasti segar, kawan-kawan.